Vawiin hi June ni som pakua sang ni som ni pakhat Inrinni ania. Mizo Official Channel thlir tu le ngai thatu zong zong te chibai vek ule. Tuna hian Burma News kanon puang le dona. Mase kan soito thinang khan. News thriat zung zung a har ta hle maya. Chuwangin ni ni thum liam ta a news site lamin. Nimina an puan chuat chau te po kaini point kanon puang tel don ani. Bazar kang le ta. Segang region Mongzua district a Mongzua Sipai Bazar chu ni zandar kuale minute som nga khana kanga fire brigade kang thel motor som pali mewin an thela ni zandar som le achan vevel khan an thel mit thei shramani ti irawadi Burmese edition chuan a soi Food and Agriculture Organizations FAO-in Burma Sipai Sorkar an hnawl le ta Juni som panga a Food and Agriculture Organizations FAO meeting chuan FAO a Burma palai tur Senior General Min ong hlaina na ruat na lekha an thelu chu FAO chuan an lo hnawl fi thatop mai ani FAO chuan Burma Sipai Sorkar tanga palai tur reng an pom don lo hrim ti soin thutuk na an siam felbok ani FAO chuan tuna kan thutluk nei ngun takin kan ngai tua UN Assembly thutluk na te WHO le ILO thutluk na te ngun takin kan bi chianga he thutluk na hi kan siam ta ni ti thuan soya Burma Sipai Sorkar na ruat palai te hi pompui lo tura WHO le ILO ten thutluk na an siam le wangin FAO point an hnawl na hnung berani ti mi TV Club Edition chuan a soi Northern State Kutkai kalai mun manchung le panku vela Burma Sipai le MNDAA le TNLA tangdun te chu an in khuai nuai na sa hle a Burma Sipai lam hi an chana chiat tak em awangin Kutkai Burma Sipai Brigade atangin lai puin voi som ni chuang zet anong ka pin anon tran puya khomi pui te chuan lai pui mu hian anin te aka fu palang ti an hlau thu glory account nei tu chuan a report ani Burma Police ka hlum ani Mandalay region Min chiana ni min chun khan traffic police ka hlumania he police le Burma Sipai te hian min chian le mic thila khokara kal motor te hiti dingin chung motor te chu sipai lukhumin motor maida thlang te chuan chuke a chu mi nu rei lo te a tu ti hriat lo te chuan he police hi an kap ta ni in irawadi Burmese edition chuan a soi Burma Sipai tran tu VC pakhat vi hlumania pakhat ka hlumani Segang region DPN Township West Hayat kan kho VC U Ong Min Shu chu tu ti hriat lovin chemin na vithluma a vi hlum nu rei lo te a chu khuwa chuan Burma Sipai ho chu motor pasarin an lo lut nga la khuwa mi te chu ramlama an tlan sia tlan thei velo ho chu na sataka vuain an ngai sak mai ba ka in te anti chenual ni in khit media chuan a soi tin Juni som pariat ni zandar sari khan Minchian district Jungsi chi Khowisi Uteng thu na chu ka hlumania ama hi Burma Sipai tran tu ani tin hlai thaya bompua ka Burma Sipai pani an hliam ti thu hriat ani bok KIA nam Sipai ten Burma Sipai te lo lam bunin Burma Sipai an thinem hle nimin Juni som pariat atangkan Kachin state Khanmu Mok township do phon wana Burma Sipai mi zariat vel konga kalchu KIA nam Sipai ten an lo lam buna Burma Sipai ho hi motor somli velin anon kala achunga khatlatin an chuang veka aning kap na sahlea Burma Sipai ho hi an thina sahle ni a hriat ani thiza che hi hriat alani lewa tuna he chanchin kan bu sei lai po hian an lain kap mek ani Yangon a bom apuak Yangon division Chamu township munhia bom mapuaka pakhat chu 147 street Thidalen bus stop kiang USDP office kianga ania Sipai motor chunga apuak ani Burma Sipai po thianum ngai niarin ania motor chu akang chevek ani pakhat dang chu 155th street Tamui Bali bus stop kianga ania taxi pakhat chunga apuak nia hriat ani bompo kian taxi driver ba na thloa passenger po ahliam na hle ani Sipai motor po ka hian
sub inspector pakhat chu a hmuna thinga la mi parukin hliaman tura an zinga pathum chu an din hmuna thalo tak zet ani liam tur zinga hian major le captain po antel nia hriat ani khit thit media chu nimin zu ni som pariat zanda rukvel khan yangon division thingan chun township bompuaka Burma Sipai pakhat le administration office na thok dalan panhi te an hliam tian puang bok ani nam sipai nia mitam takin an ngai tidim zomi revolutionary army ZRA te chuan PDF tombuk an suasam nimin zuni som pariat sang ni somni pakhat khan tidim zomi revolutionary army ZRA te chuan tidim PDF te ria book ti chiain mi za chuang in ni somni panga chung an ei khop dei tur bu file ei tur dang sang sang an ti chiat sak bok an thil ti chiat zong zong hi nuai zani man hu vel nin an soya heng sum te hi foreign ramatanga mi thanem ngai te nan nei ang tok te ya an thot ling khom nia soya ni bok he me chung changa hian tidim ZRA te chuan thu chu asiamin kan ram chung kan op chunga armed force dang te om kan phal lo tin voi tam tak tidim PDF te kan hril hreto a enga vak min ngai lawa heteng hin kan ti ta ni tin thu chu an siamani Miss World Myanmar Iamoni chuan alukhum mazuar Miss World Myanmar sang ni som pariat second runners up Iamoni chuan khinma kho hal sia tak tran puinan alukhum chu po fu lucky ticket manga zor chuani tur thu a Facebook atangin apuang zar ti hriatani Myanmar poisa cheng nuai somthum crown lukhum thral chuanan po fu ticket pakhata sing khat chiara ni dona ticket zathum vel siam ni in thral chu atranania Miss Iamon chuan a Facebook kaltlanga apuan zar tanga darkar som pani chungin ticket zani vela thral chuak to ani tunma tanga mi te tan puya tlom ngai pola lo in mang thin Iamoni chuan amis lukhum crown chu mi te tan puinan thala lo chak to thina tuna chuan Tranpui mamo na mun dik takatan lucky ticket draw mangin a hral theidon ta ani ticket zong zong hral chu ani vele online atangin po ani dona Magui region Pau township khinma khua chu juni som panga khan Burma Sipai ten an ha chede veka inzani somni jinga tamjok chu akang chevek ani kumupa tar chaklo pani chu an kang hlumtel ve ti hriat ani bok kinma kho hal chung changa war crime matlin thu mithiam ten an soi Magui region Pakau khu district Pau township kinma khu a Burma Sipai ten juni som panga sang ni somni phakat zan lam khan a kho chung lu chilin chena in an hal chiam ani kha kumu palam mipali kangralin ran le arwa thian om nuala chena in zali somnga zeta kang ti thu hriat ani hetia kinma khua Burma Sipai ten an hala kumupa mi pali le ran le arwa akan ral thu hi Myanmar British Ambassador Dan Chak chuan Myanmar mi puitan thil tiamoi lo le war crime sipai dan bo chia an ni thu ni min khan thu chu asia mani National Unity Government Federal Affairs Minister Dr. Lian Mung Sakhong chuan hetia Burma Sipai te an che na hi mishing in suana top kho kani thu RFN hena nimin khan soibok min ong hlaina naute Burma Sipai te hian an khupum de utho chena in zani somnga zet an halkan na hian kumu palam mi paliten an nunna an chana lung an ti setak zetani hetianga ram chunga mi puiten an thale kho halte leilet mi ten na thok theilovin khuwa tlan sia san ma se kan zam chete lova kan tang hawanga kan beijel don ni tinan soi ani sarkar pong latu Burma Sipai te hi kan met mitanga democracy ading ngei don ani federal adin ma lo chu mi puite tang rualin kan nor zel don ani tin kan fuidu cheuni anti ukil pakhat poin he thua hi chuan NUG sarkar chuan ram chung an chet na hi kan tudol ngei don ani tin a soibok in kana thlen khan ram chung mi puite tin zone in anral thuam lian nen an bom chiama hei hi dan bo chiat na ania chuba ka mi pui har sanna tok te tran pui tur te soi sain an dan cha le na po hi dan bo chiana thawani wangin
ICC le ICJ a putlu ani don bok ani Rome Agreement a khan Burma ho hian mingan sign ve lo kha adik Rome Agreement Section 4 Subsection 2 a khan Special Agreement a hian non-signatory ramchau atel thaya he Special Agreement a hian CRPH le NUG te chaw a huam thung si ani kumsang ni som Burma dan pui Section 84 81 angin Lutho MP mun lia thena mun khatin thunein an lak ang khan Rome Agreement Section 4 Subsection 2 angin Special Agreement a thuneina anaya anni lamin an ti chuan crime against humanity ni tolovin war crime dan bo chian na achang zo don ani USD min ramchang kang filor pasari tena Juni sari sang hi somni pakata thu chuan siam dana chuan Burma sipai te kut hnuaya sipai chen anun ron dan hi me mi thuaya atu langa action lak chunzom ani don thu an ta lang ani KNU-in mi somni panga te thi dan na chui don current state walai khua kanile muna mi somni panga arwala tha chungchanga KNU chuan chui chena tum thu Juni som paruk sang ni somni pakat khan thu chu asiamani Burma sipai lam chuan chung mi te chu KNDO polin manin an thatti nan soya KNDO chu KNU hnuaya pol pakhat ani angin KNU chuan chui chena tum thu a soita ani Burma sipai lam thu chu a chuan kanili mokhi kalna kong uhu lui kan na lei sakna na thok mi somli pasari te chu mai ni somthum pakhat khan KNDO chuan an mana atu ka mi somni pani chuin mi somni panga chu KNDO in an that vek nia pu ani hemi chungchanga hian KNDO hroi tu Shoni damia chu RFA in biak pu atuma ma se anin be theilawa Shoni damia aiwa thu soitu so wa ni nu chuan an man te chu kong siam lem changa KNDO kemte drone mang en thatu Burma sipai pol jingami ten ni tin Juni som pali khan Irawadi news a hrilani tin heng mi te hi sipai lai pui ka fu wanga thi le tlan suan tuma wanga ka hlum tok ta ten ni thu a soitel bok ani hem chungchanga hian Burma sipai South East Command chuan KNU headquarters sa action la turin Juni som pathum khan complain alo thelu to a KNU headquarters lampoin he thil thleng hi chui chian ani tur thu le chui chuana te chu hria tir ani tur thu Juni som paruk khan thu chuan lo siam to ani chu thu chua chuan chu tianga in thana an pom lo thu le Geneva Convention zom tu pol an niangin in thana chu adikani chuan an dan man lai anga reman ni tur thu an soitel bok ani PNO headquarters bom chiat tumna a hlo cham Sun State Chimlam Chuanji khuwa om FAO National Organization PNO headquarters su Juni som paruk khan bom vomani thu PNO Central Committee member Shokun Chowin chuan RFA hrilani mase chu bom chu puak lovin na oma Burma sipai te tran puina delin anti cheta ani chundar som panhi vela bike pakhat chu PNO head office kota tlan pa in bomma voma PNO Central Committee member Shokun Chowin chu thil thlen line a hmuna a om ve rengani ani chuan pona tangin office chunga non vomlu ta office om hovin kan ring hlela report kan pengala Burma sipai laman rong kala an en chian chuan bom alo nia anni na suit na turvel anti fel nuwa bom chu mundanga ti pu ania eng thil poima athleng talo ni na soi kumsang ni somni in thanpui khan PNO hian Sun State chunga State MPC som pakhat lai an changa Burma sipai thu nei na alak nuwa Union Election Commission tharle political party te in hu khom na tum ni an lo tel to a mase Burma sipai thu nei na an lak nu tangin PNO chuan political party lam hna an sol san thu Shokun Chowin chuan a soya chuti rualin PNO hian san le kaya mupia township a Burma sipai te le mi puilam KNDF te inkana Burma sipai lam tangin apui ti hriat ani he mi chungchanga hian PNO sipai PNA lam chuan san kaya ramria buaina hian kanomna mun ral muanga ti mel hem telawangin lo theilovin kan lo dolet ve ni tin
mai ni som thum pakhat kan thu chuan lo siam hial to ani kha ani na taka chuan PNO hi ramchunga ral thung keng pol masajenga telin kumsang kha zakwa somkua pakhat April ni khat khan Myanmar Sipai Sorkar nen inrem na thutlung an zia kani chu min hu chuan mi pui veng tu police sang din hmuna anom zuya lelama political party pakathangin in thlanna an tel zui bok ani Myanmar Sipai Council chuan Thailand in real boldana PR system akal puyatum Thai Sipai ro rel na manrua PR proportional representative system a in thlanle parliament akal puidan te chu Myanmar Sipai Sorkar chuan Antonin propaganda anga an kalpui ti hriat takin nimin chanchin bu lama aron lang ani Burma parliament a chuan sipai in seat za somni panga an changa in thlanna vote mutam ber chak ni thin chu Burma Sipai Sorkar chuan thunein an lak nuwa PR election system lama in le tuma an zir thu Burma Sipai Sorkar thunwai a om Union Election Commission chuan thu chu asiam ani aram chunga party pakhat secretary chuan min ong hlai ka isruai Burma Sipai Sorkar chuan Thailand a PR election system le parliament zir chian dan enin Thailand kalphung ngang chia chia Burma in thlan le parliament po athak dang lam don ti asoi chiang ni na soya Thain Burma an entona tuna chuan Burma in Thai enton don ani chu chu ka hmu dan ania PR system akalani tur thu officially na soi towa ka ngai dan chuan Burma Sipai hi achak jok om reng tu le NLD ronding suak thei to lo turin election system le parliament a po sipai telna percentage ti sana ni yang tina soi belbok ani Burma rama rampum huwa pa in thlan chu kumsang ka zako somkwa sang ni som pangale sang ni som ni te ni in NLD in vote a hui fai de veka sang ni som panga in thana chi sarkar siamin ro rel thei ani ole khati zongkha Myanmar Chanchinthar kanon puan thei te chu ania news kan chhela hian ru asur hnem dewa wangin ngai thatu te tan har satna a om mai theya in hria thiam na sang ber kan nge nani Mizo Official Channel thir tu le ngai thatu zong zong te in zawaya chunga kan loma COVID-19 hripui laka in him theinan pathianin mal somin ompui mol cheu ro se